Kule video sithandazela onke amakhaya ahlutshwa imimoya emdaka, onke amakhaya ahlutshwa zinahmani nempundulo nodikoloshe, onke amakhaya ahlutshwa wonke umoya ongcolile kaSathana. Namhlanje enough is enough. No more devil in your life. USathana ngeke abesakuhlupha anymore. Molweni, igama ngu-Eric Dilima, ndingumfundisi kwibandla Apostolic Faith Mission, Deliverance Ministries East London. Before nithandaze nizawukwenza nje sisicelo, please like and subscribe to my YouTube channel. Ulike wakho no subscribe wakho sibangela bana sikwazi ukufikelela kubantu abaninzi. Ndizawuthandaza. Ngicela ke wenze kanje, faka le phone ku loudspeaker so that ivakale kwindlule yonke. Ngaski volume lena uyinyuse ingxole, because lo mthandazo uthetha na yonke imimoya engcolile elapha kwelikhaya lakho. Bangabe uyakwazi uyifake kwimculo wakho kwi-hi-fi okanye kwi-home theater, so that manthandaza kuzovakala kuyo yonke indawo, kuze nalapho uSathana zimele khona awuve lo mthandazo. Ndingathanda futhi ukuthi manithandaza unqelalene nami ngokuthi amen, ngokuthi makube njalo, mhlawumbe ngokuthi uphindaphinde kumanye kwamazwi endiwathethayo. Masithandaze. Baba, egameni likaJesu waseNazaretha, egameni likaYesu waseNazaretha, utshilo ezini lakho wathi konke esikukhulayo emhlabeni uyakhululwa nasemazulwini. Utshilo ezini lakho wathi xa uYesu ekukhulule ube ukhululekile inene. Nangu umntwana wakho namhlanje udlala le audio. Ndiyangena right now kwikhaya lakhe, ndiyangena right now endlini yakhe, ndingena kuwo onke amagumbi ngomoya, ndingena kuwo onke amagumbi ngomoya, efront, ekitchen, kumagumbi okulala, kuma-bathroom, ngegama likaYesu waseNazaretha, ngegama likaYesu waseNazaretha. Ngithetha na yonke imimoya engcolile kwele family, ngithetha na yonke imimoya kaSathana ezimeleyo necashileyo. Whatever it is you were busy doing kwelikhaya lalo mzalwane, today enough is enough. Namhlanje ngizonqanda zonke i-activities zonke ndawo. Namhlanje nginqanda yonke imikhuba kaSathana. Namhlanje nginqanda yonke imikhuba yamadimoni. Nginqanda yonke imikhuba yamafufunyana. Ndinqanda yonke imikhuba yempundulo notikoloshe. Ndinqanda yonke imikhuba yenahmani egameni likaJesu. Wherever you Satan is coming from, wherever lamadimoni asuka khona, namhlanje ngegama likaYesu ndiyawayalela. Go back to the sender. I command you out of this house. Out of this house. Phumani kwelikhaya. Phumani kule ndlu. Phumani kule ndlu. Mimoya ndini engcolile. Mimoya ndini yotikoloshe. Mimoya ndini yamadimoni. Mimoya ndini yempundulo nenahmani. Mimoya ndini erhubuluzayo echethwayo. Phumani ngegama likaYesu. Phumani ngegama likaYesu. Phumani ngegama likaYesu. Right now ndibasa umlilo kumagumbi onke. The consuming fire, the fire of the Holy Ghost. Umlilo zadla onke yonke imikhuba yobumnyama. Right now ndidiliza inqaba zesoko, ndidiliza inqaba zikaSathana, ndidiliza inqaba zobumnyama. Right now ndithulula iintolo zomlilo kumagumbi onke elikhaya. Ndingena kumagumbi onke ngegama likaYesu. Ndibasa umlilo right now. Wherever you are coming from, Satan, I command you out of this place, out of this place, out of this place, out of this place. Wena ozimele emaphahleni ezirufini,
wena ozimele ngaphansi, wena ozimele phansi kwebhedi, wena ozimele phansi kwefloor, wena ozimele ngaphandle nangaphakathi, wena oseyadini kule ndlu, I command you out of this house, out of this house, out of this house, in Jesus' name. Ngegama lika Yesu, ngegama lika Yesu, ngegama lika Yesu, ngegama lika Yesu. Wena ohlukumeza le family ebusukilele, wena obafikela emaphupheni obahlukumeze, wena ongabalalisayo nobadlisa izinto ebusukubelele, right now I command you out, Kendele Broska, out in the name of Jesus. Puma, Puma Satana, get out in the name of Jesus. Get out in the name of Jesus. You don't belong here. Awamkelekanga apha, awufuneki indawo apha, ngegama lika Yesu. This house belongs to the Lord. This house, God is in charge. In Jesus' mighty name, I set this house on fire. I set this house on fire. Fire, fire, fire. Kumagumbi onke umlilo. Umlilo apho ucashe khona Sathana, ndibasa umlilo. Umlilo ngegama lika Jesu. Umlilo ngegama lika Jesu. Umlilo ngegama lika Jesu. Fire in the mighty name of Jesus. Wena ozimele ezimpahleni, wena ozimele kwi-ornaments zalendlu, wena ozimele kwi-furniture zalendlu, wena ozimele kwizinto zalendlu, egameni lika Jesu, apho uSathana azimele khona ekitchen. The blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus. Ethi iBhayibheli, that blood will never lose its power. That blood will never lose its power. Then there is power in the blood of the Lamb. Mandala bruska hande, hande le bruska ende le bossa. Right now I can feel it in my spirit that every demon hidden in this house, every demon hidden in this house is burning right now. Is burning right now. Ndikabikaze emadongweni, ndikabikaze emadongweni alendlu, ndikabikazi ngegama lika Jesu ezempahleni zalendlu, ndikabikazi kwifurniture yalendlu, ndikabikazi eliphahleni, ndikabikazi kwiflore, ndikabikazi ezifestileni, ndikabikazi emnyango apha amadimoni angena khona. Siyavala ngegama lika Jesu. No demon can enter this house. No demon will never enter this house. No demon will ever enter this house. In the mighty name of Jesus, fire. In the mighty name of Jesus, fire. Igazi lemvana egameni lika Jesu kata broska endele broskia indala broska teya bashete kebosa. Right now ndimisi altars, ndimisi sibingelelo samazulu kule ndlu egameni lika Jesu. Ndichitha wonke umbuso wongendawo, ndichitha lonke igunya lobumnyama, ndichitha lonke igunya lika Sathana egameni lika Jesu. Lawula moya oyingcwele in this house. Send your angels in this house. Angels come in this house. Angels of war, angels zika Michael, angels zika Michael, angels of war, ngena in every room of this house. Ingena in every room of this house. Ilwa na yonke imimoya, ilwa na onke amadimoni, ilwa na onke amafufunyana, ilwa na onke. For the Bible says in the book of John chapter 4 verse 4, greater is he that is in us than the one who is in the world. Ongaphakathi kuthi umkhulu kunalusehlabathini egameni lika Jesu waseNazaretha, egameni lika Jesu. Incwadi kaMatthew, in the mighty name of Jesus, chapter 18 verse 22,
bababini behlangene egameni likaJesu nawe Thixo ngwenani. Right now ndiyahlangana nalomzalwane obambele phone. Right now ndiyahlangana nalomzalwane odlala le video. Ndithi egameni likaJesu waseNazaretha ndidiliza zonke inqaba, ndidiliza yonke imikhuba egameni likaJesu ngaphandle kulendlu eyadini yalendlu. Nditshisa igazi likaJesu. I plead the blood of Jesus all over this house. I plead the blood of Jesus all over the yard. Izinto ezihunjelweyo ndiyazicima ngegama likaJesu. Imithi ehunjelweyo ndiyayicima ngegama likaJesu. Every charm hidden in this house, I cast it out. Kendelebroska, I cast it out ngegama likaJesu. Ndicima amandla ezibingelelo zobumnyama, ndicima onke amandla ongendawo, ndidiliza yonke imisebenzi yobumnyama apho ku-operethwa khona against this family, apho ku-operethwa khona against this house, ndiyadiliza ngegama likaJesu. Whether le mimoya yaza ngemvume nangokuvumelwana, whether le mimoya yaza ngendlela eyiyo, whether yabizwa ngabantu bolisapho, namhlanje ndizothi ngegama likaYesu, enough is enough. Whether yaza ngempazamo, mandele broskateya, whether yaza ngeziphoso zale family, ngegama likaJesu, I don't care ukuthi nizenjani, I don't care ukuthi ninelungelo lokuba lapha, I don't care ukuthi ninamagunya alapha. By the grace and by the power invested in me, I command you out right now. Ndikhawula onke amakhamandela, onke amachayina, zonke izivumelwano zobumnyama ndiyazikhawula, zonke izivumelwano zobumnyama ndiyazikhawula ngegama likaJesu waseNazaretha. Whether naza ngento ebiweyo kule ndlu, whether naza ngento ngenyembezi kule ndlu, ngenyembezi zomnye umuntu kule ndlu, whether naza ngesiqalekiso kule ndlu, whether naza ngentetho nangwentakatho kule ndlu, it doesn't matter how you come. I command you right now to go out in the name of Jesus Christ. Go out. Go back to where you come from. I'm sending you back to the sender. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Right now, I plead the blood of Jesus in all corners of this house. Right now, I plead the blood of Jesus in all corners, in all walls. Ngegama likaJesu, ivumbe limnandi, ivumba lezulu, akamkelekanga usathana, namadimoni awamkelekanga, namagwirha awamkelekanga, lonke igwirha lamkelekanga. Ndiyaliyalela ngegama likaYesu to come out. Come out in the name of Jesus. Come out in the name of Jesus. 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 I command you right now. You are coming out. You are coming out. Satana namadimoni akho ndiyanixelela, pakishani into zenu niphume. You are not welcome in this house. You are not welcome in this house. You are not welcome in this house. Pakisha into zenu right now and come out of this house in the mighty name of Jesus. This house belongs to the Lord. This family belongs to the Lord. Kongokwenzeka kule ndlu kuxhomekeke kuThixo. In the mighty name of Jesus, I bless this house. I cover this house ngomoya wakho ingcwele. Yonke bonke abakuzamayo kule ndlu maphumelele. Ndicima zonke iziqalekiso kule ndlu, ndicima lonke ilishwa kule ndlu, ndicima yonke imigwaliso kule ndlu, onke amashwa kule ndlu ndiyawacima ngegama likaJesu. Zonke intetha zobumnyama kule ndlu ndiyazicima ngegama likaYesu. Zonke intetha zamagwirha kule ndlu ndiyazicima ngegama likaYesu. Ezinye zentetha zisuka kwifamily,
ezinye zentetha zisuka kumalungu osapho, kubantakwabo, kodabawo nakomakazi, zisuka komalume notani. It doesn't matter where they come from, but today in Jesus' name, ndimi njengembingeleli kulendlu, ndimi as the priest kulendlu, ndiyabingelela ngegama likaJesu, that from now going forward, only God is in charge. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Kuyenzeka. I can see demons coming out. Right now ndibona amademon ebaleka. Right now ndibona onke amagqirha abaleka. Right now ndibona yonke imimoya yobumnyama iyabaleka. Shaya izandla zakho wena omamelele VN uthi ngegama likaYesu kunjalo. Ngegama likaYesu kunjalo. Shaya izandla uthi ngegama likaYesu kunjalo. Kunjalo. Ithi kuyenzeka ngegama likaYesu. Say these words are after me. Devil, you are never welcome again into this house. Satana, awamkelekanga kule ndlu. Madimoni anamkelekanga kule ndlu. Ngegama likaYesu, this house belongs to the Lord. Mabudethu bumnyama uvela ukukhanya in Jesus' mighty name. Amen and amen. Ndiyakholwa kwenzekile, ndiyakholwa uThixo uncedile. Ndizawucela ukuthi le video uqhubeke kuyidlale. If you still feel like akabi khonto yenzekileyo, qhubeka uyidlale le video, qhubeka uthandaze kunye nami. Idlale le video each and every night if bangaba kunyanzelekile. Make sure that kuyenzeka. I will continuously pray for your family and pray for you. Nawe ungoneli nje ukudlala ivideo, uqhubeke uthandaze. Ubangabe ithinto ozila ukutya ukuze kwenzeke egameni likaJesu waseNazaretha. Ukubanga mamamkelanga uYesu, it's very important that you give your life to Jesus Christ. Umamkele uYesu njengenkosi nomsindisi ukuze akwazi ukusebenza kakuhle. Thatha lamazwi emveni kwami. Ethi Nkosi Yesu, namhlanje ndiyakwamkela, iba inkosi nomsindisi wami. Undixolele zonke izono zami, undihlambe ngegazi likaYesu. Sathana, hlukana kunye nami, andingowakho, ndingokaThixo egameni likaYesu. Amen and amen. Uma ngabe wenzele lo mthandazo usindisiwe, ungumntwana kaThixo, usathana akanagunya phezu kwempilo yakho. Sicelo sami ukuthi ukhangele inkonzo ezawukufundisa lento eyiyo. Uma ngaba uyayifumana iFaith Mission apho kufutshane, go to the Apostolic Faith Mission apho ozawufundiswa lento eyiyo. Ndiyakwamkela futhi ukuba ngaba ulapha eMonti ukuthi uzokhonza kunye nathi Deliverance Ministries, where we will lay our hands on you and pray for you. God bless you. And kubeka ke ulike ivideo yethu, kubeka ke usubscribe nevideo yethu, and uThixo akusikelele. I love you in Jesus' name. Amen.